Tokmbar masa salbaro bike khokjakmani salbaria Golaghati Dayaram kamini taku Biyanta depormani hor Kuthuk Jorao bike khogitalangjauka Pulsar 125 o bike no nugui tongkhangke joto lukuro contact khlaidi haikeba number kha bike number DR07G 4774 o bike no nugui tongkhangke contact khlai hadi haikeba jogong di hnai contact number sai khnaraka 8974 581 342 on number by jotono jogong hudi haikeba kerung di hnai taku Biyanta deporma serai sai khnaraka o mahanya belai khana sikong mangkhok akar tongmani bagai hor Kuthuk Jorao phono salo phono haikeba bike rokno khiklai ton malia o bahani sikor akar mani bagai no o bahai bike rok kamai tongnani nangkha ereng o bahai no bike malkhum jotono kamai tongmani bagai tipra hasteo belai khano wana masingcha mangpili kasai pikya tam kok saka khananya di didi report nokbar news hambai jotono no ang tini desa video makhlakya ani o video khaimani reason kha ani mitgo tini hor thanayo ani bike kamai thaka ang thik onukamang tono tang bike kunungya asuk dini 2 bosor kha ang bike kunungya go o tabo asuk balugui toni se kamaya taw tangai kamaka sabdana se kera mana sai malia angka ani o go bike number to DR07G ke 4774 bike number ta ke color ke silver color abo bos kamamani saimeya ama tini punga chiri pasai ni bike le sa ani singi se apu saimalai ke o bike baram le hinga akri le hinga nai phaina le lock se sobaija o lock arse pura sobai kinga pura ta khojan sobai ke bono bike sari ki chako khanaya sari ko lock armo o bike ni lock ta mono o lock arno ke orang khil kalang bro ga bike ki kya talang thaga yang ani nok Golaghati ke thangpai kete bro ke ko jaga o nu ko to mane onu ko bro oro bike to man tang ormang sob somoi to ormang sob somoi to no kai gor to no ko jaga bike or to mane ni bro yang ti changa sone yang thangana ani nok Golaghati ormai tongdi yang ti to kisa ani ko bor kori gate okri bla yang ti thanga yang ti bora yang ti thanga na somuna yang ti to soja gate soja yang ti kun gate kri ble yang ti patalang thai yang thaga ko omti talang thabo omti ki talang thabo yang ti thanga ke jodi no takuk tai bukuk songrok tai okra sakra songrok nong no ang khulumung saron sanhoro jodi no ani o bike jodi no kebo ni mokolo kalai tongkha gangke ano kisa janugari di nong no ang ge mai khlainai khulumung yakharo ani bike ani ko mobile number kha 8974 581342 hambai jotono no